16 pavillons. شوف هادو اللي عندهم un parking VIP يدخلوا من عندهم un accès، بعد من كاين une piscine à l'intérieur. هادو عندهم vue mer، كان سما 8 8 8 avec une piscine VIP، واللي en face ليهم les duplex sans piscine. صح، والسيد زميلي فهمتني، ما ندخلوش في ال détails بزاف. OK، هذا c'est un stade هذا باين. basket. باين. C'est كاباك، ça veut dire فيه 14 هكتار. Voilà، وري لي les points les plus ندوروها كاع. هذا l'hôtel n'est pas fini encore. فيها piscine او terrasse. Il y a plusieurs résidences. Chaque résidence a un parking. هذه résidence اوريس. هذا عندهم vue montagne، و les autres trois عندهم vue mer. وهادو هنا par exemple les prix شحال à peu près؟ دوكا في la moyenne saison 23 23 la demi-pension pour deux personnes. 23 pour deux personnes. كل ما يثبتوا les tarifs، des fois يديروا des offres. حسب les périodes. هذه c'était une salle pour animation chaque soirée، يديروا كاراوكي. هذا ال parking sous-sol. هذا le snack s'appelle سندباد. هادو il y a des villas، les villas ils sont les meilleures في décor spacieuse، عندك piscine en même temps vue mer. Surtout vue sur mer مليحه. Piscine، ها vue mer. هذه résidence، هذا اللي au fond، هذا c'est وهنا كاين restaurant Grand Bleu. كاين بوفي. كاين c'est pour la location ولا كاين les résidents؟ هذوك نعم، كاين les locations تحت في centre commercial، في الحوانت كاين les supérettes، les fast-food. كاين اللي ساكنين، je veux dire. كاين، ça bouge. C'est-à-dire, ils ont acheté leur. Ah non. Ah, location. كان باللي نويتي. هذا résidence، هادو هادي les F4، les F3، les F4، هادو spacieux الاخرين. ما شاء الله. هادو عندهم piscine bain collectif وعندهم un parking بعد souterrain. Même la finition مليحه. ومازال ما حدش 100%. Très bien bien fait، اي très bien، ايه. هذا c'est le plus grand en Algérie، هذا c'est le plus grand en termes de surface، c'est le plus grand en Algérie. هذا deuxième resto راه en chantier. تحت كاين. Non، c'est formidable. كنت زعفان دركا كي جبت لي الشريطه هذه وكذا من ça m'a fait plaisir، parce que كنت خايف، parce que قالوا لي ما تقدرش تدخل بالطوموبيل. Oui. كنت خايف يخلوا يقول لك روح. À pied، هي logique. À pied ومن بعد تدخل بالطوموبيل، سما كون يدخلوا دوك كامل بالطوموبيل تولي. لا لا صح، لا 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 لا، هي مليحه. دوك نعطيك، شوف انا شويه ingénieur، شوف دوك نعطيك الفكره. هي normalement يديروا un axe ولا deux automobile libre، un axe، une route في الوسط، خليوها libre. صح. ماشي تغلق كاع يتيك. صح. Une route ما تقدرش تروح منها، ما تقدرش تروح منها، بصح la route principale خلوها libre. بصح هي le charme كتابت à pied باش. لا لا، pour garder la tranquillité. Bon، هذا c'est un concept جديد، هذا c'est un nouveau concept. انا تاع تغاردي le calme. هذا مازال ما فتحش على بالي، هذا جابوا ال matériel لهنايا وراه راح يرشى وراح يرشى كاع ال matériel هذا. جابوه ça fait longtemps وراه قاعد. Non، خدموا produit spécial. Non périssable، على بالي. كيما la couleur هذيك انت تشوف. حايله، وهي هذيك la couleur naturelle تاعها وما تصدتش. D'accord. هو ال matériel هذا ما على باليش عيني يديروا، انا كون Terrain. Si j'étais انا le directeur نقول لهم ديروا un mall هنا ولا. Non، ماشي un mall، un centre commercial. ما كاش centre commercial هنا. Non. Et justement هذا centre-ville، بصح راني ندير واحد هنايا، بصح تخرج دابا يدير la grande roue هذيك. لا، هي les parcs ما تكثرش les parcs بزاف. Un centre commercial يسحقوه un centre، بصح peut-être ال centre commercial والناس ما يكونسوميوش في les restaurants، يعاودوا يولوا يروحوا يشروا وياكلوا في الدار. يعطيك الصحة. يولوا ما يستعملوش. يولي gaspillage، يولي كاين la fuite. يولوا ما ياكلوش في ال restaurant. هادو les pompes d'eau هادو هنا تاع l'aquaparc. Parce que نتوما تكريوهم les locaux commerciaux، لازم اللي يكري لازم يدخل، الا ما يدخلش. كيما l'hôtel normalement حسب فكري ما داروش يطلع للبحر، خاطر كون يديروا l'hôtel يطلع للبحر ما يكريوش les appartements، logiquement يولي. ايه بصح généralement كاين اللي كي يكري l'hôtel c'est pour la paix، باش يرقد ويريح، فهمتني؟ Parce que la plage، الى la plage هو يحب c'est la plage يحبط ليها ولا. هذه la plage، هذا la passerelle. هذه. J'ai vu la plage منا. كانت j'ai vu واحد l'endroit وين كان une piscine وكان des magasins مفتوحين، شغل كاين deux tours هكا. هذا وقيله هذا l'endroit. اه oui، هذا. وين كان les deux tours هذوك، وهذا le système تاع les murs soutènement هادو، هذا les pierres هادو، هذا يخدموا استعملوه بزاف في les projets، même à Alger عندنا centre commercial، ماشي un mall، شغل تاع كارفور. واش يعيطوا له الحجر هذا؟ هذا c'est de la pierre moulée. هذا c'est du béton، c'est pas la pierre naturelle، c'est un moule، c'est du béton برك. عنده un système de montage en brique هكا، شغل les dominos. وهذا اللي خدم هذا les murs soutènement هذو خدموهم بزاف les centres commerciaux، même كاين centre commercial في قسنطينه راه en cours de construction، راه en cours de construction، City Mall، جاي على طريق خروب، طريق الخروب. Directeur PDG تاعنا. اما لا، هذاك هو استعمل الحيط اللي دايرو، داير الحيط en bordure d'autoroute، داير الحيط هذا le même modèle. هذا troisième في قسطنطين. قسطنطين كاين دركا. كاين ياسمور، كاين ريتاج. كاين ياس ريتاج، كاين هذاك واسمه جديد، un centre commercial جديد. لا لا، كاين واحد اخر بصح centre commercial الاخر اسمه كاع. كاين خمسه في علي منجلي كاين خمسه. كاين le Grand Visa، كاين Grand Visa هو الاولاني، وبعد y a ريتاج مول، ومن بعد y a الياس مول. اه oui. ومن بعد كاين واحد j'ai oublié. بصح le grand هو ريتاج هكا. ريتاج هو كبير عندهم. انا toujours chaque week-end نطلع. انا راني غير كيما جيت من قسنطينه، بت هنا ليله في سكيكدا، حوست سكيكدا، دورتها كاع، صورت بزاف، j'ai fait des vidéos، pas mal de trucs، ودوك راني رايح sur عنابه. هاني نكمل من la zone هذه تاع فليفيله، نروح غدوه نصبح العشيه. سيرايدي. العشيه نصبح في عنابه. شابه فيها. اه لا لا، سيرايدي شابه. وراه مليح، فيها l'hôtel هذاك مليح. هذا هو، يعطيكم الصحه. ماشي parce que كنت على بالي نتوما تخافوا على ارواحكم.